Her wiha gelê berxwedêr, gelê ku heta niha dev ji serokê xwe bernedaye. Belkî dijminan kanibû hinek dîwar di navberê me kirana, lê hema serokê me, rêberê gelê Kurd û rêberê gelên bindest gişkî her tim di bîrê me de ye, her tim di bawerê me de ye, ti caran ji cem me neçûyê, bi fikrê xwe, bi bawerê xwe, bi felsefê xwe rojane bi me re ye. Û ê ku em gihîştî vê astê, ê ku em gîhandikê ku em kanibin îro li hev di kom bibin û gotinê me jî di nêv xelkê de, di nêv dinyê de bê gudarîkirin, gişkî fikr û felsefa Serok Apo ye. Li ber wî awî Serok Apo tehmûl nekirin. Dijminên gelan jî heta niha hîn kompla xwe temam nekirine. Hîn heta niha dimeşînin. المخابرات الإسرائيلية وبموافقة الحكومة السورية بتنفيذ عملية اغتيال لشخص القائد عبد الله أوجلان، لكنها فشلت ولم تنل من شخصه، فجعل القائد من نفسه قربانا لشعوب المنطقة وقرر الخروج من سوريا ليس ضعفا منه، بل ليجنب الشعب ويلات الدمار والحرب. فذهب القائد إلى عدة دول أوروبية وطلب اللجوء، ولكن تنفيذا للمؤامرة. نحن شعب سوريا كاملا والجزيرة خاصة جنبا إلى جنب ضد مؤامرة الاختطاف وليس الاعتقال، هي اختطاف للسيد أوجلان وليست اعتقال، بل هي خطف لفكر الديمقراطي الإنساني الأخلاقي الاجتماعي. نحن كمكونات المنطقة والعرب بشكل خاص نقول.